Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Цхьа хаттар дан, рузбан дийнахьа, рузба дӀадаьллачул тӀаьхьа делкъа ламаз дан дезий я ца деза? Масала, тхан юьртара имамо де бахахь, делахь ах вежарий арабовлу бохучохь ах буьсу. Имамо ша долу къа шена тӀе лоцу ша боху. Дичхьарна девлла, ас хӀун дан деза, оцунах лаьцна дийцахьара. БисмиллахӀ, валхьамдулиллахӀ, вассалату вассаламу Ӏала расулиллахӀ. Рузбан дийнахьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла и рузба тӀе а диллина нахана оцу делкъа ламаза меттана, нах вовшах а кхеташ, тӀаккха бусулба нах маьждигехь жамаӀатца и рузба ламаз ду деш дерг делкъа ламаза меттана. АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза делкъа ламаз цу рузбан дийнахьа, и делкъа ламаз дан дезаш хиллехьара, и делкъа ламаз де эр дара цу хенахь. Амма АллахӀа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхина, цигахь рузба дар ду. Цундела шиъ а фард ламаз деш дац цхьана метте. Цхьа а бух бац иза рузба дина ваьллачул тӀаьхьа делкъа ламаз дан деза бохучеран. Цхьа а бух бац элчангара хьабеана, я пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабашкара хьабеана. Цхьацца Ӏеламчу наха хӀиттийна хилла долуш долу бехкамаш маьждигаш дукха далахь, хьалхе дӀадихкинехь вукхун рузба ца хиларна кхоьру, иза важа бохуша долуш долу бехкамаш цхьаьна кхочуш хуьлуш дац вай. Оцу бехкамашка хьаьжча а дан дезаш хуьлуш дац и тахана дукха меттигашкахь церан бехкамаш. Цундела цхьаболу Ӏеламчу наха ду делкъа ламаз дар рузба дина ваьлча иза бидӀат ду аьлла. ТӀаккха имама, субхьаналлахӀ, бух боцуш долуш долу хӀума, дан дезаш доцуш долу хӀума, ас сайна тӀе лоцу и къа далахь, шу дичхьана девлла бохуш дерг къамел, иза къамел дац. Цуьнга шен къиношха жоп дала лохьара цуьнга. Шен къиношха, иштта кхидӀа долуш долу нахана и бидӀаташ, иштта де бохуша, оха жоп лур ду шуна бохуш. Ширкаш де, оха жоп лур ду шуна бохуша. Шаьш дуьйцуш долу, шаьш кхайкхадеш долуш долу хӀуманах шайх жоп дала лохьара цаьрга. Нехан къиношна дуьйцучохь дацара. Иштта и нах къинош летор тӀехь вочу хӀуманна тӀехь майра бохуш болу. Аша де, аша оха аьлларг дичхьана девлла шу, оха жоп лур ду шуна шух бохуш. Бух боцуш хӀума далахь, иза цхьаммо дац цунах жоп лур дац. Хьоьга тахана, масалан, хьан имамо къаьркъа мала, ас жоп лур ду хьуна мегаш хиларх бахахь, цо динарг-м, оцу меттехь-м куфралла ду цо. Цо иза аьлча, и шена мегаш доцу хӀуманашехь цунна муьтӀахь хилла, иза цо тӀелацахь, цуьнга цо аьлларг динчо динарг куфралла ду. ХӀунда аьлча Ӏеламчу нехан барт хилла хьарам долуш долу хӀума ду иза, цо хьанал даьккхинарг. Амма хӀокхахь дерг, ламаза хьокъехь дерг. Делахь къовсам бу цу тӀехь цхьаболу Ӏеламчу наха дийр дуй, даций аьлла. Цундела иштта доккха хӀума дац иза, амма цхьа а нахана рузбане а веана стаг, шен рузба дина ваьлла волуш волу стагана тӀедехка йиш йолуш вац иза ламаз. АллахӀа тӀедиллина долуш долу рузба динчул тӀаьхьа кхин а царна ламаз тӀедилла, цаьрга де баха бакъо йолуш вац иза. Иза а вац, цхьа а вац. Цундела рузбан дийнахь делкъа ламаз дар цхьа а бух болуш хӀума дац.